Karla me. Kari ma komtal an. Jim, me, kuloh ke kom tuhkuh an. Yo. Oh. Oi, Carla. Mongo supren kahto. Me. Ngan kuht ac meeting liki kac. Nga muh wo kihtin tari meeting liki kac. Ma se pa sie lasr. Nga kuhtuh mwet ma tuhkuh ke meeting se inge. Kwewa. Kuhtuh lin. Taye, pahpah ma. Koko pwacye. Efuh? Meeting. Srue fal kolan. Okay. Then I nice. Is it okay to take a video? Huh? Is it okay? Yeah, sure. Yeah. For memory. Lynn, Lynn, bye, Coleman. Sure. Elasr inge. Ngan mwe latu le. Ma se. Tiac pa, oasr. Oh. Efuh pa, nga muh fal ma se liki inge. Tiac, nga muh fal. Kom ma se? Muh mask pac pa sahyac. Kuh fin ma ingacn kuht etweyuck, kuht fah tari orekmakihn. Mukul se inge move out. El na puhla lah. Na el off nohfohn na lamlac inge. Akihlen matches. Oacna ngan muh el oruh kihtin inspect ke fong inge met liki lah som. Ke inspect in ma inge. Ke sel na. Fuhkah? El na pa kuht etuh kom sam. Nga tilac kom sam ke kuht muhta ke infacl soko ah. Ena ku place. Toto na na ma print ma tuh muhta we. El pa. Now, sure ke. Oh. 75.5. Asking. Eh? Ekuh, ma ngan lun, coffee se lom ingacn ma. Kom na sugar? Paul, Paul. Meac wacngihn mango acn, wacngihn mango? Oasr mango in kal lom tacl ah? Wow. Kuh wo fohk luhn mango ingacn? Kom ne usrnguck na pwacye, kuht som tuh, kom ne mango ma kuht eis ke yac luo tolu ma somlah. Srihklac puhtatlac tari. Oacna nga muh mango inge, eltahl wi pacna coronavirus. Yeah, it's for her. She's coming. Kuh laye Son ma. Eltahl kihn tawak ke meeting lasr uh. I'm just saying. I'm just saying. Yeah. Nga fah sot pacl lom. Nga fah sot pacl lom. Kuloh Son ma. Oh. Eltahl ma sefanna kuh kain in ma tuh ma se ma luo nga luhngse na upac. Sahp na. Arlac ke oreklac pa ingena. Kuh option se pac lom tahl, potato salad. In wi ma se ingacn. Oh, pa ingacn, eh? Okay, kal wo. Fin cucumber se ma muhta sipwik na arlac wo pac. Eltahl kuh in kimchi pac se lah kuh. Arlac yuc pac nga, pa nga kang ke pound se nga break ingena. Rice se, won se, small ribs, local se, curry se, green salad, potato salad, curry. Ke kom fahk muh local se ingacn ma us se na? Okay, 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 okay. Okay. Makes sense. White rice. Wow, Papua New Chicken. Small ribs, ribs se. Curry. Na local se. Ma, alef se kahlwem. Kal, kal. Kom kuh oruh kuh in tahl Pastor William. Cooler srihsrihk. Okay. Nga luhngse lah komtahl lwelah ma sefanna mweyen nga sruhnga Pastor William an tuh iluhs liyelah ma el, tuh iluhs liyelah piac ma ma kapihn tuh ke kain in ma ingacn. Oh. Fuhkah set up lom tahl nuh ke in lwen se ingacn? All right. Kalwo komtahl sisi lah ma siofok sucu se. Na kola an cooler luo sucu se. Help. Acn se ma eltahl orekmakihn kacl, nga tiacna wi kacl Pastor Garrett, mwet se met ah, Alvina. Wow. Kom et fokina ke sruhnguhl se ke acn ma viewing ah orek we na kom straight up nuh ke room se pa ingacn ma orek we. Cafeteria. Oh, pa ingacn komtahl alu nuh se. Okay. Elpat. Sahflah ma committee, food committee an. Okay. Ao se nuh ke 5. Nuh ke 5. Elpat, ke fuhkah ma ip luhn food committee an, komtahl insese lah ma wo, fal ma komtahl etwaclah inge. Elpat, fuhkah fahk se lom ke mwet ma us ma pallbearers ah, mwet ma us ma casket se enenuh, eh? Na ma na weyuck na wo se in tanta uniform na. Oh. Pa ingacn, pa ingacn. Komtahl fin luhngse practice on, komtahl kuh in tuhkuh practice on inge. Inkuhlah. Na kalmac fosrngahkihnyucklac ip se ingacn Elpat, eh? Elpat, fosrngahkihnyucklac, eh? Ao, ip nuh ke. Nga muh ma se kuht ac ngihsre sumtahl uh, ke Friday uh, time lomtahl an pa, komtahl enenuh komtahl ma ahksahyen ke oasr pahtlac. Yohk na mwet ma sucu ma muhta met ah, komtahl fin wacngihn tiac kuh in sang muhtwacwacack ma. Komtahl tuhngal ma ao se ingacn, eltahl oruh komtahl muhta we, tahfuhna ma met liki ma ahkfahsrye muhtwacwacack alu, church orwaclah alu se, na fahsr oacna nuh ke program se ma kuht ac oruh ingacn. Na muhnahs oruh in tiac, komtahl in tiac pahtlac. Lwen se ingacn komtahl kuloh kunack ma komtahl oruh ingacn ao se, ma in sign ma tiac wacngihn mwet soaneyuck. Kuhtuh pacna pa inge ip ma, ip kunacsr kihtin ahkmuhtahlye wacngihnlac se lal Tony inge, kihtin oruh in fahlac wo. Komtahl proof tari lah kuht kuh in orwaclah fahlac wo ma nuh kwewa up to this point. Wacngihn na pwacye srihpac kihtin tiac orwaclah the rest of the way. Oruh nga kwacfe, eltahl oruh komtahl in salkweack mukwikwi lomtahl ke Friday se ingacn. Kuloh in sa na muhta we in ma fahlac. Kom tuh fin sa muhta we na fal. Program na liye pacna lah wo ma nuh kwewa na program lah oruh arulacna fahlac, arulacna fal wo ma nuh kwewa pac in lwen se ingacn. Ke na sahflah. Nga muh pa inge ma nga tiac lah meac pac. Ke kom tuh insese lah ke mongo se ingacn uh, sucu se, plate, ma oasr sizes luo ke ma bento, ma container se, kuh ma luhlahp se pa kom tuh orekmakihn uh? Ma se na, eh? Okay. Oh, okay. Wona, wona. Sacnri ekuh nga sifacna tuyak kwacfe mwet uh in nuhnak muhnahs kuht ahkfahsryelah. Wo in yolyak liki suhfallac. Na nga luhlahlfongi pac muh ke kuht ngihsre nga mwet uh arulacna, so far, nga muh pa inge ohiyacn mwet kena inge eltahl arulacna responsive na pwacye nuh ke nguhsr lasr, yohk na nuh ke pacl ma kuht enenuh inge. Na oruh nga muh oasr nuhn mwet yohrohl ke Friday. Na muhnahs sel lohacng nuh ke eltahl oruh on lom tahl an in tiac, ana ma komtahl tuyak som suk lah on fuhkah komtahl yuck an. Tuh round se luo lac, etuh lah on fuhkah soko komtahl som tuyak na komtahl arlac suk, sukok ki pahtlac pac. Kuloh ma luhlahp, oacna ke nga ahkkahlwemye, meeting se inge wacngihn, ma na kihtin sifilpacna ohsun, sifilpac liye, nga liye muh ma nuh kwewa, nga etuh lah fahlac wo ma nuh kwewa. Yeah. Okay. Oh, yeah, yeah, yeah. Rubber. Sruasr ma kofahk? Leon, oasr ma kofahk? Mina. Honis. Deaconess Larina. Roberta. Nga muh pa inge ma srohsr uh. Ilona pacl nuh kwewa. Leon, oasr ma kofahk? Oh. Acn arlac puhs se mwet oruh nga sruhnga in wi sahflah meeting uh, ke na fahlac na. Kal, Archippus, nga oruh ngan paing kom tikin tuh, kom soenna tikin lac. Sahp, akihlen lah ke Pahpah tuhmasr inge pa ahkoo. Sahp kuht som sramsram ke ma nuh ke ma soenna etuh se. Nga liki nga ta. Luhman. Kuhtuh inge, siyuck muhtwacn sikyak inge in pruhe kaliyac tuhkweni uh. Na fah kuht ma, ma na komtahl luhngse oruh tukun ma lah pruhe lac. Tuh sifilpac serve mongo ingacn, suhpwacma coffee ingacn. Acn se inge el 24/7, tiac kawihl acn se inge. Nga pa manage building se inge uh. Pruhe lin. Kuloh ma luhlahp Deacon Steve. Nga kaksakihn na pwacye tuhkweni mukwikwi in sucu lasr Luo, ac finne sucu lal Maskoli. Ke nga tuntun liye lohng sramsram inge uh, nga liye, nga liye akihlen puhsisacl luhn mwet nuh kwewa ma toeni an ke ahkfahsryelah ma se inge. Mweyen pa inge ma yohk srihpac. Kuht liye kihn sucu fototo inge ma tuhsruhktuh luhngse luhk na in kahsruh ma enenuh pa nga liye ma yohk srihpac. Oacna, ke nga mahtuh inmahsrlowos, na wi kuht ahkolah, wi ahkolah, ahksahfyelah ma luhlah, liye na som na. Pwacye nga kuloh sin God lah ma inge sikyak, sikyak tolil wacngihn pac kuht akihlen acn lasr, finne cousin lasr, kuh in family ma tuhkuh kang. Ke pa inge ma kuht liye ke pacl ma Aaron Thomas uh pa orwaclah insiyacn sucu. Ke siyuck se inge pahng toni uh, nga sifacna nga engankihn lah kuht kuh in kahsruh ma sifacna in ahksahfyelah mahno se oacna ke enenuh luhlahp. Elan in fahk kuloh sin mwet nuh kwewa, oacna ke nga nuhnak muhnahs, kom suc ma oasr ke sucu sihk uh, nuhnak muhnahs wi kuht ahksahfyelah ip kunacsr, oacna ke pahng. Kuloh ma luhlahp. Nga muh kom longoul limekohsr paun an, nga longoul limekohsr. Pwacye. Na pa inge ohiyacn Nephi, eltahl puhrakwack ma eltahl kainglac. Kain se ma. Kuht inge siyuck Kenye luhn nuhnak muhnahs, nga siyuck Kenye team luhn nuhnak muhnahs pruhelah. Kuloh ma luhlahp nuh sum, kaksakihn kom ma luhlahp nuh sum, ke ma nuh kwewa se ma kuht puhla ke kuht. Kuloh ma luhlahp ke mihslac lom suc ma wi kuht, kuht kuh in ahksahfyelah luti, wacngihn fohsack, wacngihn ma nuh kwewa. Ke srihpen luhngse lom nuh sesr, pwacnwacng kom wi kuht ke fong se inge. Kuloh ma luhlahp kalweni, luhlahlfongi kom lah kom ac us kuhtwelihk, lain ma kuht tuhkuh we me, mihslac lom in karihngihn ma nuh kwewa. Kuht pruhe fahk kuloh ac kaksakihn kom ke inen Wen nuhtum. Amen. Amen. Kuloh ma luhlahp ke mihslac ma nga akihlen uh. Kuloh ma luhlahp, kuht ac sifilpac ohsun ke pacl na sa. Nga oek sie luo tolu na komtahl inge U.S. Marine Corps. Okay. One, two, three. Oi, kai. Kom arulacna, kuht fuhlahk ke kom fahk Navy se ingacn iwaclah. U.S. Marine Corps. Well, tari nga muh pa inge meeting lasr uh. Kom tiac on. O, kom tiac lasr pes lom tiac tari. Pes se lom tiac pa inge. O, kom al. Kom ne ma se nga fahk tamuhlwel se wiyacsr inge. Sohn ma problem se an ke ma. El loik ni liye sukun pac kom na. Mo ma na pwacye se ma fahk. Sap student se ma muhta sisken na. Rakan yom ngan sang. Nene kenye fuhkah? O, tuh lasr oruh luti sama. Prayer meeting se inge. Prayer tiacna kuh. Kom tiac mwesahs ke Friday ah?